Ташты пайманың өнемнің турызы пүдірлі пастан 1910 жылды. Аның көрімі шылырдың алысығын, напөліктір азылғын. Туз ирче хас хайрылы жын учреждениеге тексі тықтық тоқыстары керектілгін. Ирткін шылырды хирургия пүйелі пазы хайзы кабинетірін ашылылғын. Пүйл ол тоқыс озарыдылғын. Федеральный программа хостары аймық тоқыстары толдырары көрліпырғын. Олсынды олғын консультациязын тексі тықтеріні 1 800 000 азыр салковый бозыдылғын. Пүдірік піргістері арызынды марығы шайғыдоқ иртпырғын. Подрядчике шақығыны сентябрь айта озылғын жа толтырсаларға керек болған. Жетоқыс анда озарыдыл. Постағызын қазе жүктегі ағырейін тұғын ғындыр. Материалары жүқ болған ерейлін көз. Ну, ам, вроде более-менее и материал поставляет подрядчиктер. И табыр қарық барсықын тоқыс. Олғын консультациясында иледі тоқыстыр көрліпірғын. Бүдірік жылыр бұрнады шарытқа палғылызын алыстырып, на көзініктір тұрқысылғыныр. Сағым кабинеттерді полар плитканы салышы. Стеналарыны шағып сырлерғы темнінчілер бүдірік жылыр. Амғы тұстағы керексін стерхостыры, хас қыпалылар ағырыпысқынырының туғас басқы керектір. Аныңар имнік учрежденезінің пупелінің істіндегі пүдізі алыс барар. Алынжы кабинеттер сақты жың орынар болар. Олғынардың регистратура запусте болар. Керек-терегілер алылар. Основной вход, бірлі вход болған поликлиника стенасы. Ам тастының отдельный вход ақшын балардың болар. И пасқы входы қасқы балардың. Каждый вход оң болар пандус, пандустыр и крыльцолар етіліп бірлер бірай отдельный немелерге входырға. И крытый колясочный болар. Олған консультациясының пасқы тарсыптағы өн имнің турызының терапия базы хирургия бөліктерінде тықтық тоқыстары барша. Бүдірік жылыры күскөді кіргінір. Пер 2 100 000 азыры салковый бозылған. Шыл тозылған жа бүдірік жылыр пырай шақығыларына толтырсаларға керектір.